Шӑп паянхи кун 6 ҫул каялла Чӑваш Ен наци телевиденийӗн ҫӗнӗ хыпарӗсен чӑвашла тата вырӑсла кӑларӑмӗсем эфира тухрӗҫ. Унтанпа чылай передача кун ҫути курчӗ ӗнтӗ. Вӗсен йышне малашне тата та ӳстерме шутлатпӑр. 2011 ҫулхи юпа уйӑхӗн 17-мӗшӗ Чӑваш Ен наци телевиденийӗн историйӗнче паллӑ та пӗлтерӗшлӗ кун пулнипе ҫырӑнса юлчӗ. Сӑнав тапхӑрӗ ӑнӑҫлӑ иртнӗ хыҫҫӑн хамӑр ӳкерсе хатӗрленӗ пӗрремӗш кӑларӑм кун ҫути курчӗ. Чи малтанах телекурав Шупашкарта ҫеҫ кабель каналӗпе эфира тухатчӗ. Ҫур ҫултан вара республикӑри пӑралуклӑ телекурав сӗнекен пур оператор сеткине те кӗчӗ. Кӑҫалхи пуш уйӑхӗн 8-мӗшӗнче вара наци телерадиокомпанийӗ спутника тухрӗ. Ҫапла майпа пирӗн кӑларӑмсене халӗ 8 миллион ҫемье пӑхма пултарать.